Chéri, je te dérange ? Non, non, tu me déranges pas. Ah bon, tu fais rien ? Bah, je déjeune et je travaille en même temps pour gagner du temps. Ah, alors je te dérange. Un peu. Ah, pourquoi tu dis tu me déranges pas ? Parce qu'au début, tu me dérangeais pas, mais là, c'est non. Oh, ben alors je vais pas te déranger, hein. Tu voulais quoi ? J'ai oublié. Ça devait pas être très important. Mais c'est qu'elle part avec mon café. Ah, ben voilà, ça me revient. Il y a plus de café. Va falloir aller en chercher, hein ? Orlando, site quì? Ùn aviate da esse in Bastia? Week-end de rêve. Ùn aghju durmitu una minuta. È allora, cumu s'hè passatu? L'avete vista sta donna? Ma sicuru chì l'aghju vista. Una bella donna, mì. Più giovana chè mè. Una faccia chì paria una Madonna. È allora? Eh bè, allora simu andati à u risturante Alba Longa. Eh? Bellu ripastu. Pesciu è vinu biancu. Oh, à ella li piace u vinu biancu, eh? È dopu? È dopu aghju pagatu 250 euro. Piombu! Ah nò, ma ella hà vulsutu pagà i digestivi, eh. È dopu ci simu falati in Bastia, cumu chjamanu st'affari? Un after, vedi, cusì, cognac è Marie Brizard. Ahi. È vi site imbriacati è ùn avete fattu nunda. Dopu andai à circalla à u comptoir, vidia cumu andava à fà a leggera, vedi, è eiu a manghjava cù l'ochji. Site innamuratu o chè? Hè vultata à u comptoir, s'hè pusata. È eiu a fighjava, vedi, cum'è un cininu chì vede passà à Papà Noël. Ah, oh, Love Actually, allora, avete finitu ind'ella o chè? È a fighjava. Eh? È ella s'hè sciaccata u ditu ind'u nasu, cusì, hop, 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 hà cacciatu qualcosa, l'hà fighjatu è l'hà sciaccatu sottu à u futtoiu. M'hà cacciatu tuttu. Oui. Vulete una tisana à u soja? Vi calmerà a libido. Iè, calmemu a libido, vai. Ma cù u soja, nè? Iè. Ah, oui. Micca vera. L'aghju una techja di sti tipi chì ùn sanu micca dragà. Mi stò ogni cosa t'hà dettu quistu quì, ti trovu troppu bona. Peghju, sì bella cum'è un'opera d'arte. È bè, mi pare chì hè un cumplimentu, eh. Ùn pensu micca. Un'opera d'arte, sia hè muderna è sumiglia à nunda, sia hè classica è hè da rinfriscà. S'ellu sapia chì un simplice "E to cule mi piacenu" bastava per cunclude. Eccu! Torna unu chì ùn cunnosce micca e femine. Allez, zapping. Hop. Ma chì hai? Ma sò 20 volte chì tù chjami. Jojo, benedisciu u più grande prublema di l'umanità! Hè u prublema di a fame? Nò. Ah, allora u riscaldamentu climaticu. Ma nò! Da què, u prublema hè a goccia di pisciu chì fala nant'à u gabinettu, ah bà! Oh, tutti l'anni ci sò milioni di coppie chì si spiccanu per via di questu. Hè un dramma per l'umanità, questu. Hè sicuru. È cumu viaghja? Hè faciule, vedi. Quand'ellu hè chjosu, babà, u so lume hè rossu, è quand'ellu s'apre, u so lume hè verde, è quand'ellu hè verde, poi piscià, babà. È s'è ùn ci hè micca lumi? Eh bè, di segnu ci hè qualchì si posa nantu. Dai. Verde, rossu, verde, rossu, verde. Vous ne comprenez pas. Vous dites, c'est pas faux. Sta seria ùn m'hà mai piaciuta. Eiu mi campu. Vedi, sò i posti. È quandu li dici qualcosa ùn capisce micca, ellu risponde sempre, c'est pas faux. Cumu? Eh bè, ellu, s'omu li dumanda qualcosa ùn capisce micca, risponde sempre, c'est pas faux. Mi spiace, Orlando, ma ùn capiscu micca. Nò, allora, eiu ti spiegu qualcosa, vedi? Tù stu qualcosa quì ùn lu capisci micca. Allora, per micca passà per una baulla, tù devi risponde, c'est pas faux. Ùn hai micca capitu. C'est pas faux. Voilà. Sai chì a settimana prossima hè u nostru anniversariu? Sicura! Avemu da fà una festa di quelle. Iè, ma cosa vulerii cum'è rigalu tù? Ah, ùn la sò. À babbu è à mamma aghju dettu ch'o vulia u mo picculu saccu Chanel, ma pensu ch'elli mi rigaleranu candele prufumate. Iè, ma parlu di ciò chì t'aghju da rigalà eiu. Ah, iè! Allora, u mo saccu Chanel. Ah, iè! È chì prufumu e candele? Tu fais semblant de dormir ? Quoi ? Non, qu'est-ce que tu disais ? Je dis, tu fais semblant de dormir. Ben pourquoi je ferais semblant de dormir ? Il est 23 heures, on est au lit, c'est l'heure de dormir, non ? Ah bon ? Ah, quand on est au lit à 23 heures, c'est forcément pour dormir. Bah ouais. Ah, on peut rien faire d'autre. Ah, pour toi, avoir un nez et des oreilles, c'est juste pour mettre des lunettes, quoi. Mais je simulais pas le sommeil, Bonnie, je dormais. Hein, ça se voit quand on simule quand même, non ? Pas toujours. Eh, qu'est-ce que tu comprends, toi, en simulation ? Ben, je comprends, hein. Je suis ta femme, non ? Qu'est-ce que tu veux dire ? Hein ? Bonnie ? Qu'est-ce...